shawng nnan e chyum daw langai mi hti na nngai. 95 lang na 7 bungdawn laika. Sa marit, anhte a hpan wa ni tsang Yehowa a man e, anhte dingnyawm let, nawku nna, lahput hput di nga ga, shi gaw anhte a Karai Kasang rai nga ai, anhte mung shi a udat a amyu hte, shi a lata na sagu hpung ni, sagu hpung rai nga ga ai, nanhte dai ni shi a nsen madat myit ga. Anhte yawng rawt tsap let, Karai Kasang tsun da ai. Karai Kasang wa a chye pra ai shara gaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a atsam dam hku nngai, lamu mazin na ntsa e, shi hpe shakawn kungdawn mu nga ai hte maren, jan shata lamu ga yawng hte hpe hpan da ai Karai hpe, anhte ni atsam dam hte mahkawng shakawn sa shang hkam ga. Lam madun ya na mahkawn hte nawku daw jau ai hpang de sa shang hkam wa ga. Sa da ai Chyum ga, Esaia laika, daw kaba 6, daw ji 8. Bai, ngai gaw ngai kadai hte shangun dat na i? Anhte a matu kadai wa sa na i? Nga nna Madu san ai nsen hpe na nngai. Dai rai nna, ngai gaw ngai na nga nngai, ngai hpe shangun dat rit, ngu nna htan wa ai. Yesu nang ai ni gaw ka lu ma ai, myit rai hte gaw shanhte mungkan ga hpe madu lu na ra ai. Hkra ai chyum mungga hpang Sara kaba Lashu Daw Hkawng Hku na hkawn shalai ya na ahkying ten re. Zaw htum ai Karai Kasang hta nga u ga law. Mana gaw anhte tsawmra mi tsang kau ai hku re. Anhte maigan mungdan shara shagu de e du nga ai, anhte kanu mungdan de du nga ai kanu wa ni yawng hte mung grai tsang lawm ai hku rai nga ai. Japan Tokyo kaw e Super Typhoon du ai nga nna rai jang, yawng hte gaw mana maka kajawng ai hte maja let nga lai wa hku re. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw madat ya ai ngu na kam ai hku re. Nkau mi gaw yup taw nga ni wa hpa nbung bung lai mat ai pyi n na dat na ma ai. Apyaw sha rai nna e, lai mat wa ai. An wa ni na kanu Sarama Jau Baw gaw hpa baw tsun a ta nga ai. Myen mung kaw na Nargis nbung laru ram pyi gaw n re ai la? Rai taw nga, htaw gaw masha sen hku si n rai, kanau hpung na nang gaw a mani, Myitkyina kaw na sara kaba Lap Myen hpe e hpung shaga ai shaloi gaw, 6000 jan si sai ngu nna tsun ai re nga, n re marai ngai sha si da ngu tsun jang, mau hku rai nga, shinggan de gaw shiga amyu myu rai na grai hpyi ai. Rai timung, anhte hte rau rai nga ai Karai Kasang gaw, yawng hte tsang ai hte hku jawm hpyi majaw, hpa n tsang ra hku re. Anhte hpe e shadawt dat ai Karai Kasang re. Anhte hpe awng padang jaw ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hta jan na kaga hpa n nga sai. Dai ni chyeju shakawn mayu gaw, anhte buga shara shagu de na du sa ai kanu kawa ni du na re. Yawng hte hpe Tokyo Jinghpaw Pawng buga kanu nawku hpung kaw na kabu gara hkap tau hkalum la lam tsun mayu hku re ai. Rai nna, matut na e, dai ni anhte hkam la na mungga gaw, KBC masat, ramma masat laban re majaw i, ndai KBC ramma laban a matu, nawku hpawng a matu, ka lajang tawn da ai, ginjaw kaw na ka lajang tawn da mungga hpe ginlen na re. Ngai ndai hpe hti yu jang mungga, anhte KBC kaw mungga grai lu sai hku rai nga ai. Mungga lahkawng ting pyi re. Langai mi gaw, anhte kahpu kawa sara kaba Lagai Zau Nan i, MIT kaw na, English Chyum Jawng kaw na sharin sara, sara kaba hku rai nna e, ka ai. Langai mi gaw, KBC ramma hpawn usa rai nga ai, Gumgrawng, Doctor Gumgrawng Hkan Naw i, ka lajang ai lahkawng ting re. Ya lahkawng ting mungga tsun shalai ga nga yang gaw, 3000 ram gaw na mat nhten, dai ram gaw nanhte n dang hkam na re ngu na myit dai, dai majaw gaw, ya ndai langai sha lata la ai. Ndai langai lata la yang pyi gaw, laika man 19 re. Ndai 19 ting re. Dai kaw na yawng hte guji guyang gaw mi n lu tsun na nhten, rai timung, dai kaw mahta nna, ndai mungga kaw mahta na tsun na re, nanhte hpung up wa tsun ai re nga majaw, hpung up wa na ningmu ma kaji kajaw gaw lawm wa na nhten, dai majaw gaw, ndai kaw na anhte Karai Kasang kaw na mungga jawm hkam la ga, ngu nna saw lajin yu hku re. Mungga ka lajang ya sara kaba yan hpe ma chyeju dum ai, rai na e, KBC ramma hpawn hte ningbaw ningla ni yawng hte hpe ma chyeju dum ai hku re. Rai yang, dai ni na ga baw gaw, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e. Ga baw shawng jawm tsun ai i, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e, ndai ga baw rai. Gara hku ningmu hku rai nna tam madun ai hpe e, anhte yu yu ga. Ndai ga baw gaw, sasana galaw ai a ga baw rai. Sasana ginlen na ga baw rai nga ai. Ndai hpe e yu dat ai shaloi, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e, ngu nna anhte yawng gaw n lu tsun ai. Dai majaw sasana gara kaw na hpang a ta? Gara de hpungdim na ta ngu hpe yu ai shaloi, sasana bungli gaw Karai Kasang kaw na hpang ai rai nna, Karai Kasang kaw bai hpungdim ai baw re. Dai majaw gaw, ngai gaw Alpha re, ngai gaw Omega re, ngai gaw npawt mung re, ngai gaw jahtum mung re ngu tsun ai Karai Kasang anhte yu ga ai. Ndai ga gaw, Karai Kasang shi a sasana magam bungli hta shanglawm lu na matu, myihtoi Esaia kaw e du ai mungga re ai. Dai majaw ndai mungga hpe e tang madun ai shaloi e, sara kaba yan gaw grai hkrak ai hku rai nna, galu galang rai nna tang madun ai, Bible study galaw ai lai hku rai nna tang madun ai. Rai timung, dai ni gaw ngai gaw mungga tsun ai hku rai nna ngai nanhte a man kaw e bai tsun dan nga re. Shaloi ndai, ngai hpe shaga myit, ngai htan na de ai ngu ai, ndai, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat ai ngu ai ga lu htan na matu gaw, gade ram ahkyak ai, gara zawn re masha rai ra ai, ngu ai hpe anhte ndai kaw jawm yu ga. Rai yang, sasana npawt gaw Karai Kasang re ngu na tsun ai shaloi, ya Karai Kasang gaw gara hku hpang wa sa ta? Ndai kaw sara kaba Lagai Zau Nan ka tawn da ai kaw daw masum hku rai na tsun ai. Plan langai, plan 1, plan 2, plan 3 hku rai na tsun ai. Rai timung, ndai hpe e, dai hpe kadun ai hku rai ngai tsun na gaw, Karai Kasang shawng na planning gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai shaloi, shi a hkrang bung sumla hte maren hpan ai, chyoi pra ai wenyi hte hpan ai, ne, chyoi pra ai wenyi, wenyi kut bang ya na, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa sai, ngu ai rai majaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla re, Karai Kasang hte bung pre hkra hpan ai re majaw gaw, Karai Kasang gaw Wenyi Karai Kasang re, dai Wenyi Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re, dai Wenyi Karai Kasang gaw shi hte bung na hku nna, shi hte matut mahkai lu na matu, Wenyi rawng ai hku hpan ya ai majaw, shinggyim masha hpe hpan ai lam hta, nga yawng dang hta mahkra hpe hpan ai shaloi, good ngu na kaja ai, kaja ai, kaja ai, kaja ngu na tsun ai. Rai timung, shinggyim masha hpe hpan ai shaloi gaw, grai kaja, kaja dik sai, very good ngu na tsun ai. Dai majaw, kaja dik htum ngu gaw, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai Karai Kasang re majaw, shi hte bung hkra rai na chyoi pra san seng ai hku hpan da lu sai, shi hte matut mahkai lu sai majaw, shi grai kaja hku na tsun ai. Kai, dai hku rai nna hpan tawn da ai shaloi, planning 1 kaw tsun ai yaw, plan langai gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe, Adam hte Ewa yan hpe, Eden sun kaw tawn ai. Eden sun kaw sa tawn ai shaloi, Karai Kasang gaw tara langai sha tawn ai. Kaja hte n kaja ai chye ginhka ai hpun kaw na namsi gaw hkum sha, sha shani teng sha si na yaw, ngu nna e tara langai sha tawn ai. Karai Kasang gaw gade tara rap ra ta nga yang, nga yawng dang hta mahkra ndai Eden sun kata kaw e namsi namsaw hkying mun sen tu na re, myit dat yawng na i, daram du hkra gaw n tsun da rai timung, dai kaw na mahkra nanhte mai sha, rai timung, hpun ka-ang kaw na namsi hpun langai kaw na sha hkum sha, Karai Kasang i tara, tara dik ai. Lama n tara ngu tsun yang gaw, hpun langai kaw na sha sha mu yaw, kaga kaw na kaji mai sha nga jang gaw, n tara n ga i, ya gaw yawng mai sha i, rai timung, masha a shani ten hta si na ngu na tsun tawn da ai hpun langai kaw na sha, Karai Kasang gaw gara hku di ta nga yang, ndai kaw na shi n mai sha lam sadi tawn da sai. Rai timung, sadi jaw tawn da rai timung, Karai Kasang hte tsan gang ai shaloi, hpa baw byin wa a ta nga yang, gunglau nat sa gunglau nna shi gaw Adam hte Ewa yan gaw sha sai. Ewa shawng dai kaw e sa kanip hkawm ai re majaw gaw, hpa baw rai ta, myi a matu yu chyoi ai, sha na matu mai kaja nga ai, Karai Kasang hte bung wa na re, sha u nga nna, sa gunglau shaloi hkalem ai shaloi lawm mat ai a majaw gaw, Karai Kasang tawn da ai tara hpe tawt lai sai. Tara tawt lai ai amu gaw yubak re. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam re nga na, shinggyim masha a hkrat sum ai kaw du mat wa. Karai Kasang gaw chyoi pra san seng hku nga shagun mayu timung, shan lahkawng gaw Karai Kasang a ga n madat kau ai, gumlau nat a ga madat kau majaw, hkrat sum mat ai kaw du mat wa ai. Karai Kasang a planning dai kaw n awng dang mat ai. Dai plan one nga tsun ai, dai hku rai nna, sara kaba dai hku sang ngang dan ai re. Ngai ndai short to the point hta tsun ai. Rai nna, dai hku rai nna, hkrat sum mat ai shaloi, gara hku rai nna hkrat sum mat wa sa ta? Shinggyim masha hkrat sum mat ai ngu ai gaw, chyoi pra, myi gaw Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai kaw na, gumlau nat a ga madat kau jang, gumlau nat a kasha tai mat ai ga re. Shaloi gaw n chyoi pra mat ai, n san seng mat ai, Karai Kasang tawn da ai shadawn jit na kaw na hkrat sum mat ai re ai. Dai majaw, plan lahkawng bai galaw ai lam re. Dai majaw, sasana galaw lam hpe yu shaloi, ya ndai lam hpe yu yang, plan lahkawng hku rai nna shi bai galaw gaw, shinggyim masha hpe Karai Kasang hkrat sum mat sai shinggyim masha gaw, yubak lu mat sai, yubak a shabrai gaw si mat lam re. Si mat ai sha n-ga n-kau mi gaw si yang ngut sai nga, n ngut ai da, tara jeyang naw hkrum na, dai majaw ngarai mung lam rai na, yubak lu na hpe tara jeyang jang gaw ngarai mung lam sha rai sai, shaloi myit mada shara n nga sai nga majaw, Karai Kasang gaw plan B ngu i, nambat lahkawng ai, plan ABC ngu ga lai i, rai jaw, plan langai lahkawng masum ngu yang mung tsun ga nga, dai gaw plan two ngu ga, B shing rai two, dai gaw galaw, bai galaw gaw, ndai shinggyim masha hpe hkye hkrang la na matu, Karai Kasang hte n bung mat ai, n chyoi pra mat sai hpe, chyoi pra hkra gara hku galaw na ngu hpe bai galaw ai. Shaloi myit ngai shawng nnan tsun ai gaw, sasana galaw gaw Karai Kasang kaw na hpang ai ngu tsun mayu hpe bai sang nang ga yang, ndai hku tsun ai. Karai Kasang a ga madat nna Adam hte Ewa yan gaw, hkum sha ngu namse hpe sha kau shaloi kaw na gaw, shan lahkawng gaw n kaja ai myi gaw hpaw mat wa, kaja myi gaw kyaw mat wa hku nga ai. Wenyi myi gaw kyaw mat wa, Satan a myi gaw hpaw mat wa rai jang gaw, shan lahkawng gaw npu de e mada yu ai myi mahtang she law mat wa hpe chye wa ai. Shaloi kaya sai wa re lu nga na e naw, hte kaya wa na gara de hprawng hkawm ai law, namsi sun shing kaw e, sumwum de sa makoi nga ai. Karai dai shaloi e, Adam e, ngu nna e shaga nna sa wa gaw kadai rai? Karai Kasang re. Dai majaw sasana bungli ngu ai gaw, Karai Kasang gaw mat mat sai, hkrat sum mat sai shinggyim masha hpe hkan tam sa wa ai gaw Karai Kasang re ngu hpe ndai gaw asan hta mu lu ai. Dai sai ni, dai majaw gaw Karai Kasang gaw sasana hpang ai gaw Karai Kasang kaw na hpang ai re. Mat mat ai wa hpe e hkan tam sa wa gaw Karai Kasang re. Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re majaw gaw, nanhte ngai chyoi pra nga hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mu. You must be holy because I am holy, ngu tsun ai. Ngai chyoi pra nga hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mu, ngu na, chyoi pra shangun mayu ai gaw Karai Kasang re. shi a shadawn dik na kaw du hkra bai tai na matu, tam sa wa ai gaw Karai Kasang re. Dai gaw rai sa, dai daw langai mi, daw lahkawng gaw, shi myit tawn da ai n chyoi pra mat sai majaw, bai hkan tam sa wa ai shaloi, gara hku di na ta nga shaloi gaw, shi gaw dai shaloi ga sadi jaw dat ai. Anhte dum na re, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 15 kaw ndai hku tsun ai. Nang hte numsha hpe mung, na a matu mara hte shi a matu mara hpe mung, ngai majan shangun da na made ai, ngu tsun. Ndai ga gaw ntsa lam myit dat yang gaw, Karai Kasang gaw Adam hte Ewa yan hpe e, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, dagam dala ga tsun ai, ngu na hku i, ngu na re. Rai timung, dagam dala ga sha n re, ndai gaw ga sadi jaw ai ga. Lachyum gaw, mi gaw Karai Kasang hte rau sha shinggyim masha gaw, grai jinghku hku rai nna, htep lahti e sa wa ai, Karai Kasang a masha re. Rai timung, Satan a ga madat kau kaw na gaw, Karai Kasang kaw na daw hka mat nna, Satan hte kanawn mat ai. Shaloi gaw, Satan hte shinggyim masha gaw ga law hkat na lam n nga ai, hkrat sum mat sai. Rai timung, lani mi na nhtoi hta, ngai gaw kasha shingtai Yesu hpe dat nna, Satan a lata kaw na bai hkye la na yaw, ngu na tsun dat ai lachyum re. Shaloi gara hku rai sa ta? Nang hte numsha hpe mung, lapu hte numsha hpe tsun nga ai. Shi a matu mara, yaw, nang hte numsha hpe mung, ngai majan shagun na, ngu nna, majan shagun na, ga law hkat shagun na, ngu lachyum gaw, Satan a lata kaw na bai hkye la sai nga jang gaw, Satan hte gaw hpyen bai rai mat ai, nai hpyen rai mat sai. Shaloi gaw, majan shagun na wa, bai hkye la na yaw ngu na ga sadi jaw dat ai ga re. Dai majaw ndai kalang ta sa hkan tam nna, ga sadi hkan jaw dat ai lachyum, nanhte gaw sha hkrup sai gaw, ga shadawn tsun yang masha hpe, ma langai mi hpe nta kaw nga da shangun na, ma e, nta ting kaw ma hkram ai sha yaw, rai timung, ndai htaw jut kaw e tawn da ai i, palin gaw Andrew nga ai i, hpa baw, hpa baw tsi re Andrew nga na ga? Htawra, Myen hku a pu tat se la, Jinghpaw gaw hpa baw la? Gung re n ga lai e, masha lu a baw n re, htawra, yi sut hkauna kaw e, latung ni sha wa ai shaloi, dai kaw e sat ai baw tsi re, dai kaw hkum hkra lu yaw, ngu nna n mai lu a lu ma, dai kaw n mai hkra yaw, ngu tsun da ning le, kanu kawa yi sa mat wa, ten ladaw hta gara hku di sa ta? Nang nu yan wa hkum lu nga tsun naw, gade ram mi mu kun naw lu lu na rai nga na e. Kanu kawa a ga madat ai sha hpa baw galaw ra ai. Daret sa di na ya, dagrawng sai ne i. Shaloi gaw, kanu yan kawa bai du wa shaloi hkum bawp hte chyi nga na e, si taleng mat wa nga taw nga shaloi, kanu yan kawa gaw, ma nang yaw, ga n madat ai yaw ngaw na e, shingna la na abyen na i ma hpe, i naw abyen na, gara hku di na rai? E, ma hpan ra, hpan ra, mashaw tsi la wa, la wa, kai, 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 anu, kai, kai, mashaw tsi la wa, ma hkum tsang yaw nang e, mai hkra naw tsi la na ra, hpa hkum tsang, ma nang ga n madat hka kani n chyi di sai, n nga i? Dai hku tsun na, dai hte pung ai. Dai hku nga chye na sai gaw, ga sadi hkan jaw dat ai, nang si na n re, n mai si lu nga. Si di hpa baw rai ga, Karai Kasang mara bai jahkrung la na ngu lachyum na i, dai hku re. Dai majaw nang hte numsha hpe mung, na a matu mara hte shi a matu mara hpe mung, ngai majan shangun da na made ai ngu gaw, dagam ga sha n re, ga sadi hkan jaw dat ai. Dai gaw na plan B hpang wa sai. Yubak a shabrai gaw si mat ai lam rai nga gaw, gara hku rai di sa ta? Si ai ngu gaw asak hte seng ai. Asak gaw gara kaw rawng ai ta nga shaloi, wenyi gaw, asak wenyi gaw asai kaw rawng ai. Dai majaw asai n hkaw yang, hpa baw ta, masha gaw yubak kaw na law lu na lam n hku nga nga majaw, asai rawng ai shinggyim masha, shinggyim hkumhkrang sa dagraw na matu Kawa Karai Kasang gaw Chyoi Pra Wenyi hte Maria hkritung kaw shang nna, Yesu hpe shangai shangun ai re. Ndai lam byin tai wa na matu gaw, Karai Kasang gara kaw na hpang a ta nga, plan B gaw Abraham kaw na bai hpang ai, dai hku sara kaba dai hku ka da nga. Sara kaba ka kaw nlawm ai hte ma ngai tsawm rai bang dat ai. Rai timung, chye na na matu. Shaloi gaw nang gaw hpa baw rai ta, plan B Abraham hpe shi mada. Abraham gaw hpa baw rai ra ta nga shaloi, ya ndai kaw yu yang, ngai na nga nngai, ngai hpe shangun dat ai ngu shaloi gaw, ndai sasana sa wa na kaw e, shang lawm na ahkang hpe tsun ai shaloi, sasana galaw na matu gaw, chyoi pra ai Karai Kasang a bungli re, n rai i? Sasana bungli hta shang lawm na matu mung chyoi pra na ai. Rai nna, hpa baw rai ta nga yang, nang gaw, ya lata da gaw, nanhte myit, anhte yawng jawm hti ai shaloi, Yesu Hkristu tsun ai, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na marin dai nga ai majaw gaw, sasana galaw na ni gaw, Karai Kasang jai lang na ni gaw, myit sumnung ra ai, lu lahkawng yawng, myit sumnung ra ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai. Abraham gaw myit sumnung ai, ngu na tsun ai, Chyum laika gaw. Dai majaw myit sumnung ai Abraham hpe lata la gaw, Abraham a kasha gaw Isak, Isak a kasha gaw Yaku, Yaku a kasha marai 12 kaw na, kadai re ta nga yang, 12, Rubin kaw na e htup Benjamin du hkra 12, dai kaw e Yuda mung lawm pru wa ai. Yuda lakung kaw na Dawi pru wa ai. Dawi lakung kaw na kadai bai pru wa ta nga shaloi e, Madu Yawsep ngu ai i pru wa nna, dinghta mungkan ga kaw Yesu a hpa baw rai ta nga yang, adopting father ngu ga le i, kawa, ma bau kawa le tai ya, shi a, ndai ma tai wa na nli tum hku rai nna e shangai ai gaw n re, Chyoi Pra Wenyi hte shangai ai Yesu Hkristu a ma bau kawa hku rai nna tai ya, ndai hku yu wa ai. Ndai lam byin pru wa na matu Karai Kasang gaw, ndai hpe plan B hku rai nna shi lajang ai. Hpa majaw, nhtawra shi na chyoi pra san seng shangun na, ngu ai hpe e, shi n lu, dai hpe e, Satan e sa jahten kau sai re majaw, dai plan B hpe bai galaw ai, dai gaw, hkye hkrang la ai Madu dinghta mungkan ga de du yu na matu re. Dai ngut ai hpang, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de du yu wa sai nga jang gaw, mi tsun ai Yesu Hkristu gaw dinghta mungkan ga de du nna, Mari hkritung kaw shangai sai, wudang ntsa de lung ai, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe Kawa Karai Kasang gaw rawm la nna, wudang ntsa hta Yesu du taw nga ai Yesu ntsa kaw mara dat nna si hkam shangun ai a marang e, yubak lu ai shinggyim masha, n chyoi n pra mat sai shinggyim masha, matsat shabat re, kapung kabang re ai shinggyim masha hpe hkye hkrang la ai magam bungli tsep kawp nan galaw ngut kau ya sai, ngu ai, ndai gaw plan B. Ndai magam bungli galaw ya ai a marang e Karai Kasang gaw, lai wa sai shaning 2000 ten hta yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la magam bungli tsep kawp nan galaw ngut kau ya sai, ngu ai re. Ya de ngai mungga kalang tsun ai, "It is finished," nga ai. Wudang ntsa hta Yesu Hkristu ntsa hti mat na shaloi tsun ai ga gaw hpa baw ta? "It is finished." Finish nga anhte buga hpung ni gaw English grai chye re majaw gaw, finish ram gaw chye n rai. Japan ngut mat sai, ngut sali ai ngut, hkye hkrang la lam tsep kawp ngut sai da. Dai majaw gaw, ndai magam bungli gaw, shinggyim masha hpe galaw ang ai Karai Kasang hku rai nna, hkye la ai bungli tsep kawp nan galaw ngut kau sai, ngu gaw, Karai Kasang plan B gaw shi bai galaw ai. Grai ya, Plan C kaw bai nga, A, B, C ngu yang i, C kaw bai nga sai. Shaloi gaw, gara hku di na ta nga yang, Plan C ngu ai gaw, anhte shi hpe kamsham ai ni, hkye hkrang la ai chyeju, Karai Kasang hpe kamsham ai a marang hta, anhte hkye hkrang la ai chyeju lu la sai majaw, hkye hkrang la ai chyeju lu la ai ni matut na galaw sa wa ra bungli hpe tsun ai. Dai majaw ndai bungli kadai ni galaw ra ta nga shaloi, ga shadawn tsun na, ndai lam gaw, Karai Kasang hte n hkrum shi ai shaloi hte hkrung ngut ai daw e shai ai. N hkrum shi shaloi gaw, mi gaw Karai Kasang hte n hkrum taw nga shaloi chyoi pra nga ai. Satan a lata de du mat ai kaw na gaw, n chyoi pra mat sai. Satan a lata kaw na bai shaw la nna, chyoi pra san seng ai de bai du ai gaw, Karai Kasang shi tsep gawp galaw ngut sai. Rai timung, manghkang gaw ndai hku rai nga ai. Lai wa sai shaning 2000 ten hta Kawa Karai Kasang gaw, yubak lu shinggyim masha mahkra hpe hkye hkrang la magam bungli tsep gawp galaw ngut kau ya sai ngu hpe, n chye na ai, n hkawn hkrang ai masha mungkan shinggyim masha law law nga ai. Ndai ni hpe e bai matut nna ndai lam sakse hkam dan na, tsun dan na matu Karai Kasang gaw Plan C hpe e lajang ai re ngu ndai hpe e mu lu ai. Kei rai sa, dai hku nga jang gaw, ya dai ni na ga baw kaw bai yu saga, gara hku galaw sa nga shaloi, dai ni chyoi pra ai ni hpe mahtang shi, myit sumnung ai ni hpe shi lata la nna, shi magam bungli hta shanglawm shangun ai. Ndai hpe yu ga. Ya nang kaw e, Esaia laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na e, matsat ram du hkra hti yu wa ai shaloi ndai hku mu ai ga. Uzia ngu ai e hkawhkam si mat ai shaning hta, Madu gaw, kadu, kadai gaw tsun ga gaw, ndai myihtoi Esaia gaw, dai shaloi myihtoi ndai shi na, Esaia gaw shi Karai Kasang hte e hkrum ai shingran mu ai. Gara hku mu a ta nga yang she, Karai Kasang gaw shi a nawku tingnyang hta e dung nga ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe shi mu ai. Shi lawai ai hpun nba gaw nawku htingnu ting hpring nga ai. Kadi ram kaba ta nawku htingnu, lawai ai hpun nba e nawku htingnu ting hpring ai la. Shi a ntsa e serafim tsap nga ma ai. Serafim gaw lamu sa ni tsap taw nga, shi ntsa gaw, Karai Kasang a ntsa gaw. Rai yang, langai hte langai singkaw kru kru du ma ai. Singkaw gade la, kru kru du ai. Singkaw lahkawng hte gaw myi man hpe magap ai. Singkaw lahkawng gaw lagaw hpe magap ai. Singkaw lahkawng hte gaw pyen ai. Ya prat na ni bungli amyu myu galaw shapraw ai e, ndai ni kaw na tak la na e, sawn la na shapraw ai. Myi man hpe ma magap ai, lagaw hpe ma magap ai, lahkawng hte gaw pyen ai, ndai hku pyen ai. Dai shaloi e, gara hku rai wa sa ta nga yang, langai wa mi, langai wa hpe, shanhte lamu sa shada, marawn shagan ai. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa gaw chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra rai nga ai. Zaw nawng zaw wa up ai gaw, nga yawng dang hta hpe up hkang ai Karai Kasang gaw hpa baw da? Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra rai nga ai. Kadi lang tsun ai rai? Masum lang. Hpa majaw masum lang tsun ai? Kawa, Kasha, Chyoi pra Wenyi yu, i rai. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra rai nga ai. Ginding aga shi a hpung shingkang hte hpring nga ai law, nga nna tsun jahtau ma ai. Dai nsen ni, dai shingran dai hpe e kadai mu rai? Esaia sa mu dat ai shaloi gaw, Esaia gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu dat ai hte gaw, kai, ngai wa yubak tsik hte rai nga lu, ngu na, shi n chyoi pra lam shi majoi chye hkrai chye mat wa ai. Karai Kasang gaw hpung shingkang kaba la, tinang gaw kachyi sha rai mat, hpa pyi n tai mat i, matsat shabat hte ngai rai sai ngu nna chye na wa ai da. Dai shaloi, Esaia tsun ai, dai shaloi, dai rai nna ngai gaw, ngai wa dingnye lu nngai yaw, shi ngai, Esaia ngai dingnye lu wa she rai sai. Yu yang, matsat shabat re wa rai sai ngu ga, ngai htung mat mi ai. Ngai masha pyi n tai ging sai, ndaram matsat shabat re gaw, ngai dingnye lu gaw, hpa gaw da, ngai nan n san n seng ai n-gup tu nga ai da ga. Anhte n san n seng ai n-gup anhte i tu rai. Anhte na n-gup kaw na pru gaw, kaja hkrai pru i, n kaja mung pru, kamai hku rai na tsun pru i, manang wa hpe hkra machyi shagun ai ni law law tsun ai la i, ndai gaw matsat shabat re ngu na e, Esaia gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu jang, shi hkum hpe tum pru wa ai da. Dan na shi n-gup nan n san n seng ai da. Dan na she shi chyu sha n san n seng ai bai n rai gara wa da. N san n seng ai n-gup tu ai amyu ka-ang e de nga nngai. N san n seng ai Israela amyu timung, dai ni anhte tinang hpe ngai ngu shaloi, tinang nan madi na madun ai shaloi i, tinang a makau grup nna ni mung, san seng ai, n san n seng ai n-gup tu ai ni, san seng ai n-gup re, n san n seng ai n-gup tu ni hkrai re ngu na, shi dai hku rai nna, chye na hkawn hkrang wa, dai majaw, zaw nawng tsaw wa up ai Yehowa ngu ai hkawhkam wa hpe nye a myi hte ngai nan mu lu sa hka, nga nna tsun ai. Ngai ndai zawn re n chyoi n pra wa a myi hte wa, hpung shingkang rawng dik htum ai Karai Kasang hpe wa ngai mu lu sa hka, ngu na tsun ai da e. Shaloi she Karai Kasang gaw na ra a hku rai nga yu. Dai majaw Karai Kasang gaw na ra na she, gara hku rai ta? Serafim ngu ai lamu kasa langai mi gaw, gara hku rai ta? Tawn hkungri ntsa na, tawn hkungri nga ndai ting zawn rai la, ndai tawn hkungri ntsa na, hpa gaw la, lakat hte matep la ai wan n-ga, wan hkru taw nga ai, ya kyi ni ku ju ai shaloi e, wan, hpa gaw e, hkru taw nga ai, nanhte tung na re ai, wan n-ga ahkying re i, dai hpe wa matep la nna she, shi a lata hta lang let, ngai hpang de pyen sa nhtawm, lamu sa nga jang pyen sai le i, pyen sa ai. Hpa baw de pyen ai rai, singkaw lahkawng de pyen sa ai, hpa baw matep lang ai rai, wan n-ga ahkying re i, matep lang nna sa na she, Esaia a n-gup, hpa baw i, nten kaw she, sa kaba ya ai. Pyen sa nhtawm, dai hte nye a n-gup ahtawk let, nang kaw kaba nga hta, ahtawk let ta daw, kachyi sha ahtawk sa mai n chye sai. Ahtawk, ngai gaw kaba nga ngai daw hkying ma du. Sa ahtawk dat ai shaloi she, yu u da. Dai gaw na a nten hpe hkra sai. Na a nten hpe hkra sai. Na a mara hpe yen kau sai. Nten kaw hkra ya majaw, na a mara hpe yen kau sai. Na a yubak hpe mung raw dat kau nu ai, nga ai. Na a yubak hpe raw dat kau sai. Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi, chyoi pra lamu kasa gaw, shi a hpa baw da, wan n-ga hkyeng rai hpai sa nna e, nten kaw e, sa ahtawk ya marang hta e, Esaia mi tsun ai, shi yin la le, ngai n chyoi pra wa re, n san n seng wa re, ngai yubak lu wa re, ngu na yin la re shaloi, Karai Kasang gaw yubak mara yin la sai hpe chye na mat ai a marang e, repentance ngu tsun ai, ndai myit malai kaja lu mat ai wa rit hpe chye sai majaw shi a n-gup, mi tsun ai, wan n-ga hte sa ahtawk ya na, chyoi pra san seng sai, ngu na galaw kau ya. Shaloi she, Karai Kasang gaw tsun ring hte gaw, shaloi gaw, yu, na yubak mara mung yen kau sai, na a n san n seng ai lam mahkra mung jasan kau sai, nang chyoi pra sai, san sai sai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re majaw, nang gaw ya hpa baw da? Karai Kasang a lamu kasa e, wan ga de ahtawk ya majaw, chyoi pra mat sai, san seng mat sai ngu nna e, Karai Kasang zawn chyoi pra san seng ai wa, tai sai ngu na shi tsun ai ga. Shaloi gaw tai sai re majaw gaw, yu ga, shaloi Serahpim langai mi gaw, 8 gaw ngu ga i, bai, yaw, bai, ngai gaw, ngai kadai hpe shangun dat na i? Karai Kasang a nsen yaw, ngai ya kadai hpe shangun dat na i? Ngu na tsun ai shaloi she, mi, n chyoi n pra ai Esaia gaw, ya Karai Kasang a lamu kasa e hpa wa da, wan n-ga matep ai hte rai na, kahtawk ya hte chyoi pra san seng mat sai, masha ningnan tai sai law, holy, Karai Kasang chyoi pra zawn chyoi pra sai ngu shaloi she, dai hku chye na wa na, ngai kadai hpe shangun dat na i? Ngu na san ai shaloi, anhte a matu kadai wa sa na i? Yaw, anhte a matu gaw Karai Kasang hte lamu kasa ni yawng a matu i? Rai na gaw, anhte gaw yaw, Kawa Kasha chyoi pra wenyi mung rai n rai i? Langai sha rai, Karai Kasang rai timung e, kadai sa na i? Nga shaloi she, nga nna Madu san ai nsen hpe ngai na nngai. Esaia na, shaloi grau sa na, dai rai nna ngai gaw, ngai nga nga nngai, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e. Dai ni na ga gaw i rai, hpa gaw rai, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e. Yo. Esaia i chyoi pra rai, chyoi pra masai, mi gaw n chyoi pra ai, ya gaw i chyoi pra, chyoi pra masai. Dai majaw ngai hpe shangun dat e, ngu ai ga. Dai majaw sasana galaw ai magam bungli gaw chyoi pra ai ni a magam bungli re. Hpa majaw, Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re majaw, chyoi pra ai ni a galaw ra ai magam bungli re. N chyoi pra ai ni tara sa hkaw yang, marai langai mi mung n galai ai. Madat gaw grai pyaw ai. Madu Yesu Hkristu hte rai n hkrum shi sha, anhte chyum jawng awng la nna tara hkaw yang mung, langai mung n galai shai ai. Ngai 7 ning ting grai shakut lu sai. Chyum jawng kaw na hpaji ninghkring ni a hpa rai ta, asu amai nga i? Koi, pinya shi asu amai nga ni, theologian ni na ga hpe la wa na, Emil Brunner gara hku tsun ai, Bonhoeffer gara hku tsun ai, Karl Barth gara hku tsun ai, Buer gara hku tsun ai, Harnack gara hku tsun ai, ngu ni i? Koi, nanhte ya dai hti dan yang, theologian ni na mying ni le i? Schleiermacher gara hku tsun ai. Dai ni tsun dan yang, mau gaw grai mau ma ai, hpung sha ni. N chye na gaw shi mau law i, n na yu ga rai. Rai timung, marai langai mi hpe n galai shai shangun ai. Masha ningnan tai nna asak hkrung ai Karai Kasang a mungga sa ginlen dan ai shaloi, masha gaw dai chyoi pra ai mungga lu la ai shaloi, galai shai wa ai. Masha langai mi galai shai na matu gaw, anhte grai, ngai tara grai chye hkaw majaw, grai ngai mana maka namtsup rawng ai majaw, ngu nna galai shai gaw n re. Asak hkrung ai chyoi pra ai Karai Kasang a mungga lu la nna dai ahtawk hkra jang she, masha ningnan galai shai wa ai. Satan a lata kaw na kashun la na matu gaw, tinang a atsam hte n mai byin ai. Karai Kasang a n-gun ja dik ai, a n-gun atsam kaba hte rai na she dang di lu ai re. Dai majaw gaw, yu, myihtoi Esaia byin wa gaw, myihtoi Esaia hpe shaga shaloi, ngai kadai hpe shangun dat na ta, ngu shaloi, dai shiga na shaloi, ngai nga nngai, nngai, ngai hpe shangun dat ai, ngu nna, kadai myit hkrum la rai? Esaia gaw myit hkrum la nna, shi gaw Karai Kasang jai lang ai myihtoi kaba tai wa ai. Rai sai i? Gai ya, dai majaw ya, plan masum gaw, A B C ngu ai, C kaw na gaw, Karai Kasang gara hku galaw sa ta nga, ndai hte maren sha re ai. Lai wa sai shaning 2000 ten hta Kawa Karai Kasang gaw kasha shingtai Yesu hpe jai lang nna, hkye hkrang la magam bungli tsep kawp nan galaw ngut kau ya sa hka, it is finished ngu na galaw ngut kau sai bungli hpe, n kam n sham ai mungkan shinggyim masha, n chye na n hkawn hkrang shi ni hpe tsun dan na matu, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape marai 12 hpe lata la ai. 12 kaw na langai mi bai yen mat ai, Yuda Iskariot, ndai i, Satan a hpang hkan mat ai. Rai timung, marai gade jahtum ai langai mi bai jat la, Mathia nga i, dai wa hpe bai jat la na 12 gaw, dai ni hpe e bai shangun dat ai gaw, nanhte Yerusalem mare kaw nga nga mala, ntsa de na Chyoi Pra Wenyi a n-gun atsam garai n lu yang, nanhte garai shum pru nga i? Dai majaw gaw, nanhte ntsa de na Chyoi Pra Wenyi ngai shangun dat na, shaloi nanhte a ntsa hta Chyoi Pra Wenyi n-gun atsam du yu wa hte, nanhte gaw Yerusalem mare kaw na pru mat wa mu, Yuda mung, Samari mung, mungkan htum hkra nye a sakse ni tai nga mu. Shanhte hpe e, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta hkalup jaw mu, ngu na tsun dat ai gaw, the Great Commission re. Kaba dik htum ai shangun dat ai na, ndai magam bungli galaw na matu, Madu Yesu Hkristu gaw planning gade da gaw, C hku rai na, ABC ngu C hku rai na, bai shangun dat nna, hkye hkrang la ai lam hpe dinglen ya na matu, Kawa Karai Kasang gaw ndai hku shangun ai, ngu na dai ni mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni jahtum hku rai nna e, sara kaba Lagai Zau nan tang madun ai kaw e, yu ai shaloi, dai ni anhte amyu sha ni, kadai hpe e shangun dat ra na, ngai hpe shangun dat e, ngai nga nga nngai ngu na lu tsun ai gaw kadai rai na rai? Anhte ra sharawng awng ai wa gaw kadai rai? Ndai hpe e anhte yu ga. Dai majaw gaw, hkan sa na lam hte seng nna gaw, gara hku hkan sa na ta? Ndai lam hpe, lai wa sai shaning 2000 ten hta Karai Kasang gaw hkye hkrang la magam bungli tsep kawp galaw ngut sai ngu hpe, chye na hkawn hkrang ai a marang e sha, Madu Yesu Hkristu a marang e sha, anhte gaw hkye hkrang la gaw du lu re. Htani htana asak lu la sai ni re majaw, ndai hpe anhte hkrai anhte e, nanhte kadai hpe n kam jaw ai ngai hkrai sha e, mahkyu da na ngu hku n rai sha, mungkan ga de pru sa mu. Tinang nan nampat langai hkye hkrang la hkawn hkrang ra ai. Chyoi pra ra, tinang nan san seng ra, shaloi she masha ni hpe e ndai lam jai lang na re. Dai majaw nang gaw yu salet, sasana lam nkau mi, code of conduct ngu na ga da, langai shi ga da wa, Karai Kasang hpe tsawra nna, masha shada da mung tsawra hkat na, ndai gaw, nambat langai gaw Karai Kasang kaw na, Karai Kasang hpe tsawra na, ndai grau sa na, anhte tsawra na gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan kaba dik htum ai hkang da ga gaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe tsun u ga, na a Karai Kasang Yehowa hpe, na myit masin mahkra hte, na myit mang mahkra hte, na myit kraw lawang mahkra hte nang tsawra lu na ndai ngu ai ga gaw, shawng na ga hte grau kaba dik htum ai ga re. Dai hte maren na a htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra mu. Ndai ga lahkawng ting gaw, hpa baw rai ta, ndai jep ai tara mahkra hte myihtoi ga mahkra a madung re nga ai. Ndai gaw nambat langai. Dai ngut jang hte yu, gara hku rai ra ta nga shaloi, nang gaw, na a htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u ga, ngai hkye hkrang la hkrum sai, ngai chyoi pra sai majaw, ngut sai, nanhte n chyoi pra tim n ra ngu hku n rai sha, yawng hte hpe e Karai Kasang a chyoi pra san seng ai madang de du hkra i, woi kawn la na matu ra ai. Dai majaw nambat langai, hkan sa na lam ni hta nkau mi kaw yawng, Karai Kasang hpe tsawra nna, masha shada da mung tsawra hkat na, Mahte daw kaba 22 kaji 37 kaw na 40 kaw rawng ai. Dai hte maren 1 Korinhtu daw kaba 13 ting kaw rawng ai dai hpe anhte matsing ga. Rai nna e, Lahkawng, Yesu a lam tsun chye ai, knowledge word, kaw nna Yesu a hpang hkan nna shi zawn asak hkrung na, practice and action, da, Yaku daw kaba 1 kaji 22 kaw ndai hku tsun ai. Kalang masum, tinggyeng machyu asak hkrung ai, self-centered life kaw nna, kaga masha a matu asak hkrung ai, other-centered life de rai wa na, Luka daw kaba 19 kaji 1 kaw na 10 hte, Zake a asak hkrung lam galai shai mat ai sakse hte maren rai ra na, Zake gaw ahkun hta sha wa re nngai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe mu mayu nna, shi pyi gaw, ngai zawn re she n rai, sara daw hkawng zawn re masha kadun rai jang gaw, Yesu hpe hkrum mayu jang, gara de gat lung ai da aw? Lakung hpun ntsa de gat lung rai nna, dai kaw na Yesu hpe mu mayu ai myit hte rai jang gaw, hpa baw rai ra ai? E, lawan yu wa re, ngai dana jang nan na nta gaw, nang hte ngai rawng shat sha na nga na tsun nna, shaga la ai shaloi, ahkun hta wa kaw na gaw, gade rai ta aw? Lai wa sai, hta kaw na htam gade pyi gaw i, bai jaw na ngu de du mat wa nngai, ndai de rai ra ai. Mali, Karai Kasang a myi man yu nna asak hkrung ai wa tai na, Karai Kasang a myi man hpe yu na, anhte shinggyim masha gaw masha myi man hpe yu chye nngai. Manang wa myi man hpyi rai jang, anhte hpa baw rai wa sai gaw, ndai wa hpe myit n pyaw shangun ai gaw n galaw na re ngu nna e, n chyaw ai galaw taw nga timung, chye nga ning nan hpa baw rai ta? Hkan bawp nang ai gaw i galaw ai, galaw ai, kaja e. Masha a matu kaja tim, Karai Kasang a matu dai n kaja ai, ndai hpe anhte tung ra ai. Dai majaw, fish politics hku asak n hkrung sai da, fish ngu, fish gaw myi man hpe sha yu nna asak hkrung ai ngu gaw, myi man lata hkat ai le. Dai majaw fish politics nga na tsun nga ndai sara kaba gaw dai hpe, dai hku n rai na da. Pru Mat Wa daw kaba 23 kaji 7 kaw 8 kaw ba ndai hku rawng ai. Dai na ya jahtum, dai na langai mi hkawm manga kaw gaw, a lu ai tara, a lu ai tara, gara kaw rawng wa sa ta? Mahte daw kaba 5, kaji 1 kaw na e hti wa mahkra a lu ai tara, bum ntsa kaw e Madu Yesu tsun ai a lu ai tara, beatitude nga tsun ai, English gaw beatitude ngu tsun ai. Dai re, dai hte maren hkan sa ra ai. Jahtum hku rai na naw tsun na, ga hpungdim da ndai gaw, anhte tam ai masha garai jawn ai wa rai na, pra gu da aw, anhte tam ai masha garai jawn ai wa rai na, garai jawn ai hpe i mu yu ma rai? Garai jawn ai hpe la Chyum laika gaw i mu yu rai? Garai jawn ai masha gaw myi hte n mu yang n mu na rai timung, Yesu Hkristu jawn ai lawze gaw i mu yu? Mu yu sai ne. Lawze gaw i manu dan? Hpa nau n dan ai. Rai timung, Yesu jawn dat jang i manu dan? Lawze gaw yup ku kaw yup ai baw i? Ne, n yup ai. Panep nep nai dai kaw e lai shangun ai baw i? Rai timung, Yesu jawn jang gaw, panep i nep ya? Hpa majaw manu dan wa rai? Madu Yesu jawn ai majaw manu dan wa ai. Ga hpungdim hku rai nna, sara kaba ga da hpe hti dan na re. Karai Kasang a hkrang hpung manu, the value of image of God, the image of God. Tsa lam shadang hpring kaw kaga maza mala n lawm ai sha, maza mala n lawm ai tsa lam shadang hpring kaw, Karai Kasang e grai kaja ai, very good, ngu tsun hkrum ai garai jawn ai masha wa gaw, dai ni anhte a Wunpawng sha ni a gam maga hparan ai hta teng sha ra ahkyak nga ai wa rai nga ai. Garai jawn ai masha wa chyu sha, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e, nga tsun lu na n rai ni? Dai ni anhte yawng hte gaw, Karai Kasang a man kaw chyoi pra ai, san seng ai, Karai Kasang jawn ai i, wa tai nna, Karai Kasang a sasana magam bungli hta, Karai Kasang gaw, ngai kadai hpe shangun dat na ta, ngu nna tsun ai shaloi, gara hku tsun ai rai? Ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat ai, ngu nna tsun lu nna, Karai Kasang hpe kabu shangun ai ni tai nga ga, mungga madat nna tatut hkan sa na yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.